E wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech zum 128. MaTV Magazin vum 15. Oktober 2015. Oktober 2015 ass de Mount vun den Aweiungen an der Gemeng Mamer. De Schoulcampus Capellen, d'Précoce Mamer an mir fänken d'Emissioun un mat der Aweiung vun der Maison Relais op der Kap. Et war e laange Wee, et war e komplizéierte Projet, net ëmmer deen einfachste Projet, mee ech mengen, dass déi Caper an déi Holzemer Schoulkanner hei e ganz flott Doheem fannen. Am Joer 2000 schonn, deemools huet de Schäfferot ënnert der Leedung vum Buergermeeschter Gilles Roth decidéiert, dass eng modern Gemeng Betreiungsstrukture brauch, modern Betreiungsstrukture brauch. Dat, wat haut als eng Selbstverständlechkeet gëllt, dat war deemools nach net sou selbstverständlech. Do waren et och Stëmmen, déi dergéint waren. Mä wann ee kuckt, de Succès vun de Betreiungsstrukturen an eiser Gemeng huet hinnen eigentlech Recht ginn. D'Demande an der Gesellschaft huet evoluéiert. D'Chèques-services sinn entretemps komm, wat natierlech ganz vill zu der Demande bäigedroen huet. A si hunn ëmmer gesot, de Schäfferot, et ass un der Gemeng, fir op d'Besoine vun der Gesellschaft anzegoen. An dat hunn si och mat deene Betreiungsstrukturen ëmmer gemaach. De Gilles Roth huet ëmmer gesot, Mir sinn dofir zoustänneg, datt jiddereen, deen eng Plaz an der Maison Relais wëllt, datt deen och eng Plaz an der Maison Relais kritt, fir esou de Leit d'Méiglechkeet ze ginn, wa se, wann dat Facilitéite bréngt fir Beruff a Famill mateneen an Aklang ze bréngen, dass d'Leit déi Méiglechkeet och hunn. An ech mengen, dass et dofir dem Gilles Roth och ganz vill Freed mécht, dat Gebai haut anzeweien. An ech géif dem Député-maire dann och d'Wuert elo ginn. Här Minister, léif Éieregäscht, Virun allem och d'Buergmeeschteren aus den Nopeschgemengen, déi sech ëmmer eng Maison Relais ukucke kommen. Mir wäerten an engem Mount wäerte mer dat gesamte Komplex hei aweien, Här Minister, dee ronn 38 Millioune wäert kaschten. Mee mir hunn awer aus enger spezieller Ursaach drop gehalen, fir haut, um Virdag vun der grousser Schoulerëffnung hei op der Kap, d'Maison Relais anzeweien. Ech kann Iech soen, dass eng indirekt Virgängerin vun Iech, nämlech d'Madame Josée Jacobs, ëmmer gesot huet, Dir maacht vill zu Mamer fir d'Kanner. Mee ech muss awer och soen, deemools waart Dir Oppositiounsdeputéierten a Buergermeeschter vun Déifferdeng, huet si gesot, de Claude Meisch, dee mécht awer a schwieregen Ëmfeld, an et muss een éierlech soen, Déifferdeng ass méi e schwieregt Ëmfeld wéi Mamer, mécht och ganz vill. An dofir sinn ech frou, dass mir zwee eigentlech zesumme kënnen haut den Owend dës Maison Relais offiziell aweien. D'Zoudun vu sämtlechen Acteuren, an dat ass besonnesch dat, muss ech soen, vun den Träger vun de Maison Relaisen, ob dat d'Croix-Rouge ass, ob dat d'Caritas, ob dat anerer sinn, déi direkt bei de Gemenge sinn, ass ganz vill innovative Geescht do derbäi komm. Ech mengen, dat wat mer do gemaach hunn, dat ass net nëmme sënnvoll fir d'Kanner, fir d'Integratioun vun de Kanner, deenen Net-Lëtzebuerger mat deene Lëtzebuerger, och fir Brécken ze schloen zwëschent Kanner, déi méi schwiereg sozial Hannergrënn hunn, Kanner, déi a Famille sinn, déi ausernaner gebrach sinn oder op dem Punkt sinn, fir ausernaner ze briechen, mengen ech, ass dat awer e wichtegen Attache. An dat ass och eppes, wat fir dat zukünftegt Liewen, niewent dem renge schoulescher Ausbildung, fir d'Kanner extrem wichteg ass. Mir maachen haut net de gesamten Historique vun dësem Schoulgebai, wou eng Rei vu Leit vläicht net frou si mat mer, inklusiv meng Elteren, déi iergendwou dohanne gesinn hunn, well dat fréier war hei e Geriichtsgebai. Mäi Papp, dee war Greffier um Geriicht, net hei, mee dann ass dat ni gutt, wann de Jong da bemol dat Gebai ofrappt. Mee et war awer néideg, gediert, Här Clemes. An ech mengen, dat wat sech haut weise léisst a wat mer an engem Mount wäerten aweien, dat beweist eigentlech, dass et dee richtege Schrëtt war. Kuerz duerfir nach op dës Infrastruktur, d'Maison Relais hei, déi schléit eigentlech zu Buch an engem Gesamtprojet. Präis vun devisméisseg ronn 32 Milliounen Euro, deen awer duerch d'Plaz an duerch eenzel Moossname méi grouss gëtt, déi schléit sech zu Buch mat ronn 5,8 bis 6 Milliounen Euro eleng. Den Devis an de Projet, dee gouf eigentlech gestëmmt den Dezember 2009. Da wëll ech awer och soen, dass net de Schäfferot eleng dat mécht an dass och e Schäfferot dat net kann eleng maachen, mee dat ass geschitt duerch d'Zouwierke vun dem Gemengerot, wou ech muss awer soen, dass déi Décisiounen bal ëmmer eestëmmeg geholl goufen. Dofir soen ech de Leit aus dem Gemengerot och villmools Merci. An da wëll ech awer och Merci soen eise Membere vun dem Service technique, wéi gesot nach eng Kéier dem Här Clemes, dem Här Streff, dem Här René Streff, deen och schonn e laange Wegbegleiter ass, deen net nëmmen alles dat Finanziellt gekuckt huet vun dem Kinneksbond zu Mamer, mee och dat vun der KAP als Project Manager dovunner. Soe mer dem Här Streff mat all senger Erfahrung och villmools Merci, grad wéi eise Leit vun dem Service technique. An deen, deen ëmmer hei verantwortlech war, dat war op der Plaz de Laurent Hansen. An last but not least, Här Minister, mir soen, si ass net hei, mir ginn awer déi Gréisst virun hirer direkter Virgängerin, der Madame Jacobs, déi seinerzäit zoustänneg war als Familljeministesch an déi eis ëmmer positiv begleet huet, well si war ëmmer grousszügig mat de Subside, well si huet gesot, do wou eppes geschafft gëtt, Do soll och d'Ëffentlechkeet dat bezuschussen. Ech mengen, dat huet se net nëmme bei eis gemaach, mee esouwäit ech dat konnt novollzéien, ass dat zu Déifferdeng an deem selwechte Mooss ëmmer zügeg, gutt a grosszügeg iwwert d'Bün gaang. Et geet haut primär ëm d'Kand. Ëm d'Kand, dat am Mëttelpunkt muss stoen, dat muss gefördert ginn, mat senge Besoine muss erkannt ginn, datt mer net nëmme kucken, déi Kanner ze versuergen, fir datt d'Eltere kënne schaffe goen, dat ass sécherlech eng Motivatioun, firwat och vill Inscriptioune geschéien, mee datt mer och kucken, déi Zäit, wou d'Kanner hei sinn, an der Maison relais sinn oder an enger Crèche sinn, datt mer hinnen dat kënne mat op de Liewenswee ginn, wat se brauchen, fir sech gutt kënnen ze entwéckelen. D'Schoul huet do sécherlech eng grouss Responsabilitéit. An der Schoul, do léiere mer. An der Maison relais soe mer oft, do maache mer Erfarungen. Mir wenden dat vläicht un, wat mer an der Schoul léieren, a mir erfueren heiansdo dat, wat mer an der Schoul, wou d'Zäit ze knapp ass, wou eis eigentlech do d'Geleeënheet feelt, well dach do de Programm zimlech, zimlech fix ass. A wa mer mol un eis eege Jugend, un eis eege Kandheet zeréckdenken, mer hunn natierlech ganz vill an der Schoul a fir d'Schoul geléiert, mee mer hunn och ganz vill ausserhalb vun der Schoul geléiert, ganz einfach, well mer ënnerwee waren, well mer am Grupp waren, well mer sozial Kontakter haten, well mer eis zesummen eppes virgeholl hunn, well mer dat wollten onbedéngt maachen. Net onbedéngt déi Zäit an de Strukturen, mee haut geschitt dat ganz oft an de Strukturen, an dat gëtt de Kanner och eppes enorm Wichteges mat op de Wee. An duerfir hale mer och ganz staark drop, datt an deene Strukturen net nëmmen d'Kanner versuergt ginn, mee datt wierklech op eng qualitativ héichwäerteg pedagogesch Aarbecht mat hinne gemaach gëtt. An ech sinn fest dervun iwwerzeegt, datt dat hei geschitt. Mir kennen Ären Träger Arcus, mir wëssen, wéi se schaffen, mir hu vill Kontakt och mat hinnen a mir wëssen, datt se eigentlech Virreider sinn an der ganzer Entwécklung, wat qualitéitsorientéiert Schaffen an de Betreiungsstrukturen ubelaangt. Dat, wat mer elo hoffentlech mat der Hëllef vun deenen zwee Deputéierten Enn des Joers mam Gesetzesprojet 64 10, wou et jo ëm d'Qualitéit an der Kannerbetreiung wierklech geet, wat mer do kënnen a Gesetzeskraaft an a Gesetzesform géissen, datt mer dat eigentlech bei villen Träger a virun allem och bei Arcus scho laang de Fall hunn, dat Kand am Mëttelpunkt steet, hei ass vum kompetente Kand geschwat ginn hunn. Ech kann Iech versécheren, datt hei zu Capellen och d'Kanner vun engem kompetenten Träger wäerten encadréiert sinn. Allmächtege Gott, mir luewen dech, well du hues eis geschaaft an helleg gemat, dat heescht, du wëlls, datt mer solle glécklech liewen. Huel dës Haus, wat fir d'Kanner vun dëser Uert gebaut ass ginn, huel dat an deng Obhut, versuer se. Streck deng Hand aus a seen déi Kanner hei. fir datt se hei kënnen eng Plaz fannen, wou se Freed fannen. Maach, datt dës Plaz eng Plaz ass vum Spillen, vum Léieren, vum Zesummesinn, vun Dankbarsinn fir déi méi Grouss, déi mat eis sinn. Duerfir biede mer dech duerch Christus, eisen Här. Amen. Well ech d'Waasser matbruet hunn, déi Erwuessen, déi hunn es genuch, mee d'Kanner kënnen net. E schéinen Owend. Maache mer elo e Besuch um Mamer Moart, wou all Joers am Hierscht termingerecht d'Rentrée ass. Léif Leit, déi op de Maart ausstellen, léif Händler, Madame Vizepresident vum Lëtzebuerger Maartverband, Madame Guden, Léif Leit vun dem Schäffen a Gemengerot, si frou Iech dann op dësem Hierschtentrée vun de Mamer Maart ze begréissen. Deen hu mer zënter dem éischte Juni 2007 an et ass fir déi néngte Kéier wou mer Rentrée hei feieren. Dir fannt op dësem Maart ëmmer déi beschte Wueren, ugefaangen vum Bio-Uebst, Geméis vun eisem Lokalproduzent, soen se hei, vum Hugo Kreinse, locker. Nieft Uebst a Geméis gëtt et awer och Fleesch a Kéis a griichesch Produkter wéi Oliven, Tzatzikien a mediterran gutt Saachen. Dir kritt haut och frësch Gromperen an dat vum Haff Weiler a Fils, do steet en, moien, déi och Member vun dem Leader West sinn an déi ganz schéine Bauerebetrib an dem Äischdall hunn. Dann hu mer awer och de Biissens Jang hei mat der Lee Cash MC, déi fir ëmmer, wéi gesot, mat frëschen Äppel hei sinn aus hirer eegener Produktioun, déi och bei den Atelieren bei hinne Viz maachen. Da wëll ech awer och soen, d'Madame Goeres ass hei vun der Fondatioun Kriibskrank Kanner. Moien. A si huet e Stand och bei eis an si invitéiert Iech herno am Kontext vun hirer Aktioun Go for Gold si ze ënnerstëtzen. Et geet eigentlech dodrëms e Message ze maache fir Kanner, déi de Moment am Traitement sinn an déi d'Krankheet vun dem Kriibs hunn, fir datt se soumat méi Courage an och Ënnerstëtzung fannen, wat si iwwregens ganz gutt maachen zu Bréissel an och heiheem, fir dass déi Kanner beschtens encadréiert sinn, dass se eigentlech de Mutt hunn, fir déi Krankheet, déi temporaire ass, fir déi esou gutt wéi méiglech ze iwwerbrécken. Moie léif Clienten, Här Buergermeeschter, Schäffen an all déi Leit aus dem Gemengerot, d'Police an net ze vergiessen de Placeur, deen sech ëmmer beméit fir dës Plaz an Ordnung ze behalen. Wéi der gesitt sinn d'Stänn rëm alleguerten hei, d'Vakanz ass eriwwer an elo fänkt déi nei Moartsaison rëm un. De Moart ass e sozialen Treffpunkt an eng Plaz, wou der och nach kënnt matenee schwätzen an an engems kënnt der och regional a saisonal Produkter akafen. Hei um Moart fannt der bal nëmmen nach Produzente vun hire Wueren. Geméis aus dem Goart hei fannt der hei vu Mamer, frësch Fleesch vum Bauerenhaff. Selwer preparéiert Oliven an esou weider Alles frësch a gutt Qualitéit mat faire Präisser. Duerfir sidd frou, dass der esou e schéine Moart hei hutt, well et ass eng Beräicherung fir är Gemeng. De Moart bréngt méi Leit an d'Liewen an den Duerfkär. Hei kann een och nach ouni Stress an Hektik akafen. Ech si frou ze gesinn, dass d'Fondatioun Kriibskrank Kanner Kriibskrank Kanner och hire Stand hei huet. An der Stad um Moart maache mir all Joer eng Journée des Notabilités, wou den Erléis fir d'Fondatioun Kriibskrank Kanner ass. Bonjour, ma ech wollt iech d'Campagne Go Gold virstellen. Dat ass eng weltwäit Campagne fir op de Kannerkriibs opmierksam ze maachen. An dëst Joer 2015 ass Lëtzebuerg fir d'éischt dobei. Mir invitéieren d'Matbierger op esou enger Kaart oder um Internetsite www.fondatioun.lu auszefëllen, e klenge Message, e léift Wuert, eng schéin Zeechnung eis zeréckzeschécken. Dir braucht och keen Timber drop ze maachen. An da maache mir e Sammelbuch dovunner, wat mir de Kanner schenken, de Famille schenken, wou e Kand Kriibs huet oder eng schwéier Krankheet huet. An den Haaptmessage ass, datt eng ganz Populatioun hannert deene steet an déi ënnerstëtzt. A schwéieren Zäite kënne se dann ëmmer op dat Buch zeréckgräifen a gesinn, wéi vill Leit si ënnerstëtzen an deem Wee. An ech soen Iech villmools Merci, wann Der eis géingt do e klengt Wuert eraschécken. An eiser Rubrik Liewen a Schaffen an der Gemeng maache mir eng Visitt bei der Harmonie Gemeng Mamer, an zwar bei d'Mini an d'Jugendmusik vun der Harmonie. D'Harmonie Gemeng Mamer, déi ech d'Éier hunn ze presidéieren, huet scho ganz fréi no der Fusioun ugefaangen, Jugendaarbecht ze maachen. Et ass eis wichteg gewiescht, dass mer fir den Nowuess suergen an deen Nowuess wierklech do huelen, wou e kënnt. Dat heescht, mir befannen eis hei am Centre culturel Kinneksbond zu Mamer, wou bekanntlech och d'Museksschoul ass. A fir déi Kanner, déi aus der Museksschoul kommen, fir deenen direkt Geleeënheet ze ginn, am Grupp ze spillen, proposéiere mir hinne schonn eng Minimusek an duerno d'Jugendmusek, éier se dann hoffentlech duerno an de groussen Orchester kommen. Mir hunn d'Chance, dass mer wierklech professionell Leit hunn, déi d'Kanner encadréieren. D'Minimusek gëtt vu kengem aneren dirigéiert ass si vum Patrick Wilhelm, de Sous-Chef vun der grousser Musek. De Patrick huet seng éischt Téin an der Mamer Musek geblosen, ass duerno der Mamer Musek trei bliwwen, huet op der Universitéit zu München oder Musikhochschule huet en Musek studéiert, och zu Bréissel, an en huet sech hei an der Mamer Musek engagéiert fir d'Minimusek a fir Sous-Chef vun der grousser Musek. Eis Jugendmusek gëtt dirigéiert vum Cathy Picard. D'Cathy Picard ass och eng Beruffsmusikantin a mir sinn och frou, dass mer hatt, wat hei och an der Mamer Musek ugefaangen huet, behalen hunn. Si allen zwee wäerte mat deem neie Chef Stefan Weber zesummeschaffen an eis Jugend an déi Richtung féieren, dass se duerno eise groussen Orchester kënnen verstäerken. Ich komme aus Däitschland und ich bin der neue Chef von der Harmonie der Gemeng Mamer. Ech sinn sehr gespannt auf déi neu Herausforderung, déi ech lei hunn und ich freue mich ganz riesig diese Herausforderung unzuholen und und hoffen, dass ich vill Spass mit der mit den Musikerinnen und Musikern von von der Harmonie hunn und dass mer den Leiden hei richtig schéin und tolle Konzerte béide kënnen. Ich hoffe, mir sehen uns in Zukunft in einem anderen Konzert und bis dahin wünsche ich alles Gute. Haut gi mir och Instrumenter raus, dat heescht d'Musek stellt och Instrumenter zur Verfügung fir all Kanner déi eent brauchen, wa se ufänken en Instrument ze spillen. Dofir muss ee sech dann am Juli bei eis mellen, dann kënnen mir dat opschreiwen an am September, wann et dann ugeet, dann deelen mer d'Instrumenter aus. Instrumenter kaschten eng Locatioun. A plus eng Garantie, déi eemol am Joer bezuelt muss ginn. A wann d'Kanner awer Member vun der Harmonie Gemeng Mamer ginn, fält déi ganz Locatioun dann fort. D'Kanner kënnen no zwee Joer normalerweis schonn an d'Minimusek kommen oder an d'Jugendorchester, wa se schonn e bësse méi wäit sinn. Also fir déi Jonk hu mer am Fong zwou verschidde Museken hei zu Mamer, eng Kéier d'Minimusek an eng Kéier d'Jugendmusek. Also d'Minimusek ass am Fong en Ensemble, deen an d'Liewe geruff gouf, fir datt en déi jonk Schüler vun der UGDA Musekschoul schonn eng Geleegenheet kréien, ab hirem zweete Joer, wou se Instrument spillen, am Ensemble kënnen ze spillen. Well des Ëfteren ass et soss mol esou, datt een, wann se direkt an d'Jugendmusek hëlt, dass et am Niveau natierlech Ënnerscheeder ginn an och am Alter grouss Ënnerscheeder ginn an aus, jo, well se da vläicht net nëmmer nokommen, aus Motivatiounsgrënn vläicht ophale mat engem Instrument. An et geet am Fong mol drëms, fir se op d'Orchesterspille virzebereeden an hinnen de Spaass un der Musek ze vermëttelen. Am Fong ass d'Minimusek och eng Aart Preparatioun fir d'Jugendmusek an d'Jugendmusek dann fir herno an déi grouss Musek eropzekommen. Also d'Jugendmusek huet duerch d'ganz Joer duerch hu se méi Concerten. Also deen éischten ass normalerweis ëmmer de Galaconcert an dann am Summer spillen se zu Mamer um Duerffest oder mol am CIPA oder op der Fête des Nations oder wou mer dann ugefrot gi fir spillen ze goen. An der Jugendmusek ass den Duerchschnëttsalter am Moment esou 14, 15. Jo, déi Jugendmusek wéi se elo ass, gëtt et am Fong schonn säit, soe mer mol, 3, 4 Joer. Dat heescht, si hunn am Fong zesummen all ugefaangen. An der Minimusek, do si se nach méi jonk, do si se ëm déi 10, 11 Joer al. Den Ofschloss vun eiser Emissioun maache mer mat engem Matschnëtt vun dem dësjäregen Open Air am Kulturzenter Kinnekspont. Zum Ofschloss vun eiser Saison 2014, 2015 hei am Kinneksbond op der Aussebühn. Dir wësst, dass mer den Ofschloss vun eiser Saison all Joer mat engem klengen Open Air Concert op eiser Baussebühn, déi mer hei um Kinneksbond hunn, maachen. Dëst Joer hu mer fir den Ofschloss vun enger relativ laanger Saison, awer och enger ganz flotter Saison, hu mer de Grupp Phil mat hirem Programm Tribute to Phil Collins and Genesis. De Grupp Phil, mir haten déi schonn eemol zu Mamer viru 6 Joer. Deemools hate mer e ganz grousse Succès. Och haut den Owend hu mer nees d'Chance, dass mer e Full House hunn, dass mer ausverkaaft ginn, ausverkaaft sinn. De Grupp Phil, dat ass eng Band vu 6 Leit, dat ass nach e Bléiser-Trio derbäi, dat sinn zwou Sängerinnen derbäi an dann natierlech de Sänger an Entertainer Jürgen Meyer. Dat ass eng Persoun, déi de Phil Collins onheemlech gutt kann imitéieren, déi eng immens flott Show hutt, déi him och optesch relativ änlech gesäit. Si wäerten wärend ronn 150 Minutten, wärend enger ganz flotter Show, wäerten se d'Hitten vum Phil Collins hei interpretéieren. E ganze Koup Lidder, déi d'Leit, déi hei sinn, déi se natierlech, déi se natierlech kennen. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Äech villmools Merci fir d'Nokucken an ech freeë mech Äech an zwou Wochen erëmzegesinn.